asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè kaulâ molja'aghi sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para guru ngajhi, para ustadzah, ustadz, ustadzah. Langkongèpon sè kaulâ bângga'aghi sadhâjâna imam khususi, imam khojagan Thariqah Naqsyabandiyah. Jhughân sè kaulâ bângga'aghi sadhâjâna pengurus Sitkon Camplong. Jhughân sè kaulâ sanget hormati bân bângga'aghi Sohibul Bait, Kiai Mahmudi sakeluarga, mator sakalangkong nyadhiyâ'aghi ka'dinto tempat. Moghâ-moghâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kèngènga bâlessan sè rajâ. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân para seppo, para tan-tarètan sadhâjâ sè rabu mangkèn, hadirin hadirat, moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ è dâlem lindhunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, neng arè mangkèn kaulâ sadhâjâ bisa alèngghi polè dâlem rangka rutinitas bulanan Sitkon Camplong. Silaturahim ikhwan bân akhwat tor simpatisan Thariqah Naqsyabandiyah Gersempal. Palamandhâr pamangghiyân ka'dinto, rutinan ka'dinto abhâkta manfaat dâ' kaulâ sadhâjâ, abhâkta panyapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' kaulâ sadhâjâ. Palamandhâr tempat ka'dinto dhâddhi tempat sala sèttong du'a kaulâ sadhâjâ ijabah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân sè songkan, baik keluargana sè songkan, moghâ-moghâ èparèngè saè sadhâjâ. Keluarga kaulâ sè ampon adhinggallaghi kaulâ sadhâjâ è dhunnya ka'dinto, moghâ-moghâ èsapora dhusana. Tor jhughân moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ nalèkana adhinggallaghi dhunnya ka'dinto abhâkta iman Islam, husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân sholawat bân salam èatorraghi kaulâ sadhâjâ dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat maos sholawat bân salam, insyaallah kaulâ pagghi' semma' sareng Rasulullah, èako ommaddhâ ollè syafaat Rasulullah, maso' sowarghâna Allah bi ghairi hisab. Amin, Allahumma. Terakhir, moghâ-moghâ du'a bân barokana para guru-guru kaulâ sadhâjâ, sehingga kaulâ sadhâjâ panèka dhâddhi orèng sè èbimbing, ètonton è dhunnya ka'dinto, dhâddhi orèng sè salamet sampè' dâ' akhèrat. Amin, Allahumma. Neng malem mangkèn, karna kaulâ ampon abit ta' ngèssè'è è Camplong ka'dinto, dhâddhi ta' onèng jhâ' dâpa' ka'dimma, biyasana dhân kaulâ pong-sampong. Parlo èkonèngè bahwa apol-kompol ka'dinto penting. Karna Sitkon ka'dinto salaèn istighosah, adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maos sholawat, sakadâr ngajhi. Artèna sopajâ onèng hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Nabi adhâbu, "Aksiru minal akhilla'is shalihin, fa inna likulli mu'min syafa'ah." Pabânnya' kanca, pabânnya' along-polong bi' orèng-orèng bhâghus, niyaddhâ bhâghus, niyaddhâ karna Allah. Lèngghi ka'dinto jhâu dhâggi' ajunan ka'dinto. Walaupun bâdâ ojhân, jhâlân korang saè, ghi' pagghun along-polongan. Niyaddhâ niyat bhâghus, ampon orèng soleh. Pabânnya' apolong sareng orèng-orèng sè niyaddhâ bhâghus, orèng-orèngnga bhâghus. Karna setiap orèng sè bhâghus panèka bisa aparèng syafaat, partolongan pagghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhunnya saos, along-polong nga' ka'dinto bisa saling silaturahim, bisa saling maèmot. Mangkana Sitkon ka'dinto sala sèttongnga salaèn istighosah, adzikir, sholawat, jhughân bâdâ sakadâr ngajhi èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, bhunten, ghulâ nèka bânnè orèng alèm, dhân ghulâ nèka santrè. Dhâddhi, napa sè ajhâi kaulâ? Angghep è ka'dinto, èolang polè. La ri'-bâri'na ka'dinto sempat èngghi ajunan nèka, mon sè dhâ-ngodâ nèka onèng mungkin. È daerah ka'dimma? NTB, bâdâ orèng nèka sala sèttong ustad Wahabi, beliau co-ngoco, ca'-ngoca'è ya, ca'-ngoca'è kasar ghâllu, co-ngocona ghâllu. Nganggep ènthèng orèng sè entar ziarah kobhur dâ' ka makamma para wali. Èangghep entar ka'dissa', entar ka kobhurân, entar ta-mènta. Akhèrra bi' orèng NTB, karena NTB ka'dinto bânnya' Islam, bân alhamdulillah bânnya' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ustad nèka èdemo. Unjuk rasa, bahkan pondhukka èobbhâr. Karena co-ngoco orèng aziarah kobhur. Lah, mangkèn nèka kaulâ ngèrèng malè onèng. Napa maksud ziarah kobhur otabâ maksud abâ' ka'dinto along-polong sareng orèng soleh, walaupun è dâlem kabâdâ'ân odi' otabâ ghellâ' è dâlem kabâdâ'ân adhingghâl omor. Aziarah kobhur ongghu-ongghu apolong. Tapè sèttongnga odi' sè aziarah, sè ziarah panèka adhingghâl omor. Parlo èkonèngè, biyasana orèng-orèng Wahabi nèka anukil dhâbuna Rasulullah, dhâbuna, "Idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah." Ca' Madhurâna, nalèkana sampèyan mènta, ta-mènta, mènta ka Allah Ta'ala. Nalèkana sampèyan mènta tolong, mènta tolong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, hadis panèka nyerrang dâ' ka orèng-orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Seakan-akan nalèkana ghellâ' mènta tolong salaènna Allah Ta'ala pas abâ' panèka kafir. Bhunten. Hadis panèka dhâbuna Nabi ta' nèng artè'è loros. Nalèkana sampèyan mènta tolong, mènta tolong ka Allah Ta'ala. Nalèkana sampèyan ta-mènta, mènta ka Allah Ta'ala. Dhâddhi abâ' ta' bisa mènta tolong padâ manossana? Bisa. Ajâna bânnya' orèng kafir. Jhâ' sakènga ta' ollè mènta tolong dâ' ka salaènna Allah. Contona entar ka dokter, ghi kan? "Dokter, kaulâ ghâdhuwân panyakèt, pabârâssaghi." Yakin bahwa sè mabârâs panèka Allah Ta'ala. Dokter coma perantara. Ngakan. Èngghi. Sè makennyang panèka Allah Ta'ala, bânnè nasè'. Tapè melalui nasè' ghellâ' Allah Ta'ala sè makennyang. Bahwa dhâbu Nabi ka'dinto, nalèkana mènta sampèyan, mènta ka Allah Ta'ala, mènta tolong sampèyan, mènta tolong sampèyan dâ' ka Allah Ta'ala. Panèka jhâ' artè'è loros, karna neng dhâbu sè laèn, Rasul panèka adhâbu, dhâbuna Nabi panèka adhâbu, "La tusahib illa mu'minan, wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyyu." Ca' Madhurâna. Nabi panèka mon èartè loros, jhâ' akanca sampèyan kecuali orèng padâ Islam, Islam. Padâ imanna. Jhâ' ngakan dâ' ka kakanna sampèyan kecuali orèng sè takwa. Napa abâ' ghellâ' akanca salaènna orèng sè ta' iman bi' Allah Ta'ala? Ta' ollè akanca. Bhunten. Bhunten. Dalam artian, lebih utama panèka akanca orèng mukmin. Akanca salaènna orèng mukmin panèka kèngèng. Ngakan, walaupun ghellâ' sè adhâ'âr, dâ' ka dhâ'ârna, massa'na ajunan, onjhângnga ajunan, makè bânnè orèng takwa, kor padâ Islam, adâ' masalah. Cuman Nabi kassa', mon bisa lebbi utama panèka orèng mukmin kancana, sè adhâ'âr panèka orèng takwa. La padâ. Sapanèka jhughân artè dhâri Rasul, nalèkana sampèyan ta-mènta, mènta ka Allah Ta'ala, nalèkana mènta tolong, mènta tolong ka Allah Ta'ala, dalam artian memang sè lebbi utama nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambi usaha. Nèka. Dhâddhi ta' maso' abâ' aziarah kobhur lagi. Torè sadhâjâ nèka. Sè aziarah kobhur ka kamma? Makamma para sunan lagi. Makamma para sunan. Sè ampon haji mungkin pernah aziarah dâ' ka makamma Rasulullah. Napa panjhennengngan meyakini orèng sè bâdâ è alam kobhur nèka, orèng sè bâdâ è kobhurân nèka, makamma para wali nèka, Pangèran? Bânnè, kan? Orèng soleh. Tadâ' orèng entar dâ' ka makamma para wali, makamma auliya, makamma anbiya, meyakini bahwa orèng sè bâdâ è alam kobhur, orèng sè è alam kobhur sè entarè nèka Pangèran. Tadâ'. Sadhâjâna panèka orèng soleh. Torè, thank you. Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala nalèkana bâdâ sè ta' èkalèburi, panèka langsung negor, langsung manglo, langsung negor. Contona dâ' ka orèng kafir. Orèng kafir panèka ècarèta'aghi è dâlem Al-Qur'an, "Wa man ittakhadhu min dunihi awliya'a." Bân orèng-orèng sè adhâddhiyâghi salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awliya'a, awliya'a è dâlem ayat ka'dinto bânnè artèna wali, tapè dâlem artèyan Pangèran. Sapa-sapa orèng sè adhâddhiyâghi salaènna Allah Ta'ala Pangèran, pas èlanjuttaghi bi' Allah Ta'ala. Ayatta, napa monyèna? "Ma na'buduhum illa yuqarribuna ilallahi zulfa." Orèng kafir, orèng musyrik, ènggi. Sè adhâddhiyâghi salaènna Allah Pangèran, orèng kafir nèka ngoca', "Kaulâ adhâddhiyâghi salaènna Allah Pangèran." "Wa ma na'buduhum," bân ta' nyembâ kaulâ dâ' ka salaènna Allah sè dhâddhiyâghi Pangèran panèka. "Illa yuqarribuna ilallahi zulfa," kecuali ghellâ' nambâi semma' kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka orèng kafir. Adhâddhiyâghi misalkan para-para dewa. Dewa nèka, dewa A, dewa B, meyakini bahwa bâdâ Pangèran sèttong. Akan tetapi sè èsembâ panèka para dewa. Karena dewa panèka sè nyambi abâ' semma' dâ' ka Pangèran. Nèka, ghi' bhuru. Akan tetapi dewa ka'dinto èsembâ. Èkala'aghi sasajèn, ènggi. Èkala'aghi, pokokna la arè èsembâ, bulân èsembâ, kan-bhungkanan èsembâ. Karena ghellâ' adhâbu, "Wa ma na'buduhum," kaulâ ta' nyembâ salaènna Allah Ta'ala. Artèna ghellâ' èsembâ. Kèng tojjhuna sopajâ ghellâ' masemma'. La nèka ayat panèka ta' ghi' toron dâ' ka orèng-orèng musyrik. Ta' toron dâ' ka orèng mukmin. Orèng mukmin, napa ayatta? Ayatta dhâbu dâ' ka'dinto Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah." Hai orèng mukmin, tako'a ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Bân nyarèya sampèyan hal-hal sè masemma', sè nambâi abâ' jân lebur, sè nambâi abâ' jân ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, abâ' entar ziarah kobhur, entar dâ' ka makamma orèng soleh. Tadâ' polè sè bâca panèka tahlil, sè bâca panèka istighfar, maca du'a, sambi ghellâ' mènta è adâ'na orèng auliya ghellâ'. Nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Dhâddhi, Allah Ta'ala panèka ngèkro, mon ghellâ' Allah Ta'ala nyarèta'aghi orèng kafir karena adhâddhiyâghi sembahan-sembahan salaèn Allah Ta'ala, pas èsembâ. Lagi. Sedangkan Allah Ta'ala dhing-langdhâ' ka orèng mukmin, nyarè sampèyan hal-hal sè nambâi lebur dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun." Ajihad sampèyan. Bânnè jihad perrang malolo, jihad napso è dâlem jhâlânna Allah Ta'ala, sopajâ sampèyan ka'dinto bhâjjhrâ. Sopajâ ajunan panèka dhunnya akhèr. Dhâddhi, tadâ' masalah. Aziarah kobhur ka'dinto tadâ' masalah. Bân tadâ' orèng entar ka kobhurân panèka entar nyembâ orèng mukmin panèka tadâ'. Entar ka'dissa' aziarah, adu'a, pas marè nèka palèman. Adu'a dâ' Allah Ta'ala, ghi. Du'a dâ' Allah Ta'ala. Bahkan orèng-orèng Madhurâ, nèng. Orèng-orèng Badu nèka, walaupun ta' jhinga', Badu nèka napa? Orèng sè jhâu dâri kottha. Orèng Madhurâ, orèng pelosok desa nèka palèng lebur ziarah kobhur. Buktèna, nèka, buktèna. Samangkèn, yâ, waladhi, bânnya'. Ètanya'aghi dhi kamma, jhâu-jhâuna ka'dissa'. Mon sè semma' dâri kottha dhibi' otabâ semma' dâri makam dhibi', jhârâng sè entara. Ghi kan? Jhârâng sè entara. Sè entar nèka dâri jhâu, dah. Lah, nèka bânnè zaman mangkèn malolo, zaman lambâ'. Zaman lambâ'. Nèka bâdâ orèng kampong, angghep Madhurâna ghân jhâu dâri kottha. Nèka entar ziarah, entar acabis dâ' ka Rasulullah setelah saamponna Rasulullah sèdhâ ampon 200 taon. Ampon sèdhâ 200 taon. Dhing la ampon sèdhâ 200 taon, acabis dâ' ka Rasulullah. Ta' ghi, bâdâ ulama è seddi'na. Kan makam nèka, bâdâ ulama aziarah, dhing la marè aziarah, nèka santai ulama, pas dâteng, aghântèyan, enga' mangkèn. Enga' è zaman mangkèn nèka. Lah nèka orèng bâdhu nèka molok salam dâ' ka Rasulullah. "Assalamu alaika ya Rasulullah, sami'tullah yaqulu." Mator, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ka, kalimat ka, khitab. Panèka khusus kaangghuy orèng sè bâdâ è adâ', èajhâk bu-dhâbuwân. Makana, "Assalamualaikum," orèng mon bâdâ è adâ'. Mon orèng bâdâ jhâu, "Assalam." Salam ènggi, salam dâ' ka rèng seppona. Dhâddhi ghellâ' orèngnga jhâu. Salam ènggi, salam. Tapè mon bâdâ semma' è adâ', salam ènggi ajunan, ta' mungkin, tapè "Assalamualaikum." Berarti ghellâ' orèngnga bâdâ è adâ'. Lah, orèng kampong nèka sè aziarah dâ' ka Rasulullah, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Rasulullah sèdhâ. Pas mator, "Sami'tullah," mèreng kaulâ. Dhâbuna Allah Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Lau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka." Kaulâ mèreng Allah Ta'ala panèka adhâbu, dhâbuna è dâlem Al-Qur'an, jhâ' sakènga bâdâ orèng rajâ dhusa, ja'uka, entar dâ' ka sampèyan Muhammad. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Entar ka sampèyan Muhammad." Entar è bilâ? È bâkto bâdâ Rasul, otabâ ghellâ' ampon sobung Rasul. Sobung Rasul maksodda ghellâ' aziarah aziarah. Fastaghfarullah, maka pas langsung mènta sapora ka Allah Ta'ala. Wastaghfara lahumur Rasul, pas Rasulullah jhughân mènta'aghi sapora. Lah nèka, Allah Ta'ala nyarèta'aghi dhibi' dâlem Al-Qur'an. Mènta ka Allah Ta'ala langsung mènta sapora, pas ghi' èmènta'aghi sapora sareng Rasulullah. Nèka. Dhâddhi abâ' entar ziarah kobhur dâ' ka wali. Ya Sunan Ampel, ya Sunan Kudus, ya Sunan Bonang, ya Aulia Illah, mènta'aghi sapora kaulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollè napa bhunten? Ollè. Sè ta' ollè nèka, "Hè Sunan Ampel, kaulâ rajâ otang, saoraghi otang kaulâ." Lah nèka sè ta' ollè. Walaupun odi', lagi Sunan Ampel nèka, belum tentu ghellâ' nyaora. Nyaora. Nèka. Dhâddhi hal-hal nèka intina abâ' aziarah kobhur nèka tadâ' masalah. Karena meyakini sè èziaraè panèka bânnè Pangèran. Bân abâ' aziarah kobhur lakar èpakon. Manyemma' dâ' orèng soleh panèka èpakon. Allah Ta'ala ghellâ' adhâbu, ghellâ' kan, ghi? Soro nyarè wasilah. Karena napa artè wasilah? Tawassul, nèka ghellâ' kasan. Ustaz Usman, bijahi masyayikhina, bijahi. Nèka artèna kalabân pangkat, kalabân derajat para guru-guru kaulâ sadhâjâ. Ighfir lana, maka nyapora ajunan. Ghi kan? Enga' sampèyan bhâi. Orèng, entar ka orèng sè tèngghi. Sèra ghi? Polisina ghi. Entar polisi, ta' osa jhâu-jhâu. Polisi sè mabâ bhâi. Ta' osa pangkatta sè tèngghi, sè mabâ. Dhing la èpèghâ' misalkan pottrana sampèyan. Ghi? Dhing la èpèghâ'. Nèka sampèyan pertama alobi kadâ', kan ghi? Kan ghi? Torè, Pa', lepassaghi nèka ana' kaulâ ta' onèng napa. Pagghun èghibâ. Akhèrra dhing ta' mampu èghibâ. Ngèbâ orèng sè kennal polisi. Lah, nèka ènyama'aghi napa? Perantara. Kaulâ, Pa', nèka, kaulâ nèka kennal bi' kassa'. Nyebbhuttaghi orèng sè kennal. Sè kennal pagghun ta' karaddhu, ngala' sè tèngghiyân polè. Kaulâ kennal sareng pimpinanna sampèyan. Kan? Lah, nèka ènyama'aghi tawasul. Padâ bân serrèng maos shalawat, "Ya Allah biha, ya Allah biha, bi husnil khatimah." Ya Allah biha, artèna ghellâ' kalaman amal bhâghus. Dhu Ghustè kaulâ, kalabân perantara amal sholeh bhâghus kaulâ. Pamatèyaghi kaulâ husnul khotimah. Ghi, nga' nèka, adâ' masalah. Dhâddhi, nyo'on, mènta, ya, ghi. Mènta dâ' ka salaènna Allah, salaghina atè meyakini sè èpèntaè panèka bânnè Pangèran, adâ' masalah. Ta' kafir. Bhunten. Buru marè sembhâ, èpènta meyakini bahwa nèka Pangèran, baru sampèyan nèka langsung kafir. Maca syahadat polè. Tapè nalèkana, ya, misalkan orèng Madhurâ senneng bhârâng antik, misalkan. Andi' sello', andi' ghâman, ghâman nèka bisa, napa ghi, mamatè apoy, napa, kobongan kassa, lèangka' nèka langsung matè. Adâ' masalah, adâ' masalah. Salaghina ghellâ' ta' apangèran dâ' ka kerrès, ta' apangèran dâ' ka sello', adâ' masalah. Tapè mon sè mabârâs sello', sè mabârâs kerrès, sè mabârâs nèka, sè mabârâs dokter, sè makennyang nasè', maka sampèyan nèka langsung kafir. Dhâddhi, neng è ayat sè laèn, abâ' atawassul karna mahabbah. Allah Ta'ala panèka adhâbu neng ayat sè laèn, ngghi, "Ulaikal ladzina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab." Orèng-orèng kassa', orèng-orèng mukmin sè adu'a tor nyarè perantara dâ' ka Pangèranna, dâ' ka Allah Ta'ala. Nyarè wasilah, nyarè orèng soleh. Rabu majelis orèng soleh, aziarah dâ' ka orèng soleh. Aqrabu, lagi ayyuhum aqrabu. Ka'dimma orèng sè èntarè, sè ghâbây wasilah panèka orèng sè semma'. "Wa yarjuna rahmatahu." Entar dâ' ka orèng soleh, akompol sareng orèng bhâghus, kèng tojjhuwânna sopajâ ollè rahmatta Allah. "Wa yakhafuna adzabahu," bân tojjhuwânna sopajâ jhâu dâri sèksana Allah. Pas èlanjuttaghi bi' Allah Ta'ala, "Inna adzaba rabbika kana mahdhura." Saongghuna sèksana Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka patot èkatako'è. Berarti Allah Ta'ala panèka ikrar, ngakonè bahwa along-polong soro nyarè wasilah dâ' Allah Ta'ala panèka sobung masalah. Sè dhâddhi masalah nalèkana ghellâ' èsembhâ. Ajunan panèka masang foto. Foto èsabâ' è ngadhep bârâ' kiblat. Ngghi. Nalèkana sampèyan ngadhep, tojjhuwânna kaangghuy nyembhâ rèng foto, sè bâdâ foto rèng soleh, kafir sampèyan. Tapè èsabâ' kèng karna lebur, tettep sampèyan, atèna sampèyan Ka'bah. Sè sembhâ panèka bânnè, sè sembhâ bânnè Ka'bah, ngghi. Sè sembhâ sèra? Allah Ta'ala. Kafir sampèyan nyembhâ Ka'bah. Tapè nalèkana sampèyan nyembhâ Allah Ta'ala, nèka sè abâ' ngadhep ka bârâ', ngadhebbhâ ka Ka'bah. Tapè sè èsembhâ panèka Allah Ta'ala. Dhâddhi nyabâ' foto, adâ' masalah. Adâ' masalah. Selama ghellâ' sè èsembhâ panèka Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Nèka. Dhâddhi jhâ' ko'-tako', anu, bâdâ ala kiblat. Mon kèrana aganggu, walaupun bânnè foto, jhâ' sabâ' la. Mon aganggu kahoso'an. Nèka. Mon aganggu napa bhâi? Walaupun Al-Qur'an, walaupun tolèsan ayat, makro sabâ' è attas. Nalèkana ghellâ' aganggu. Karna nalèkana Allahu Akbar, kaulâ serrèng nyampèyaghi, buwâng sadhâjâna kecuali ghellâ' Allah Ta'ala. Terros polè, ghi, anapa kaulâ adhâbu? Napa? Nida, ngolok. Ngolok salaènna Allah Ta'ala. Ngghi, panèka kèngèng, ta' kafir. Karna Allah Ta'ala, karna Rasulullah dhibi' panèka sè ngabârraghi. Dhâddhi, misalkan lagi, misalkan, "He, dokter, kaulâ nèka pabârâssaghi, kaulâ nèka panyakèt nèka sakè' kabbhi, dokter." Bâ' kafir bhunten. Selama panjhennengngan panèka yakin sè mabârâs panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èpanglo panèka nalèkana èsembhâ. Lagi, sè èsembhâ. Karna Rasulullah nyarèta'aghi carètana nèka, nèka. "Idza adalla ahadukum syai'a, wa idza arada ahadukum syai'a." Nalèkana sampèyan panèka kasasar neng sèttong tempat, posang neng sèttong tempat, bân sampèyan panèka bâdâ pangaterro kaangghuy ghellâ' mènta tolong. Èngghi, "Wa huwa bi ardin laisa biha anisun." Bân tadâ' neng tempat kosong panèka orèng sama sakalè. Èngghi, jhâu dâri kampong. Nalèkana sampèyan bâdâ neng sèttong tempat, sampèyan panèka kasasar, sampèyan panèka mènta tolong, sedangkan sampèyan posisina bâdâ è bhumè, bhumè panèka adâ' orèngnga. Jhâu, kasasar. Maka dhâbuna Nabi napa dhâbuna? "Falyaqul," maka ngoca'a sampèyan, "Ya ibadallah, aghisuni. Ya ibadallah, aghisuni. Fa inna lillah ibadan la narahum." Hai kabulâna Allah, sè ta' bisa èoddhi kalabân soca, nolonga ajunan dâ' kaulâ. Hai kabulâna Allah, nolonga ajunan dâ' kaulâ, sè ta' bisa èoddhi kalabân soca. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ghâdhuwân kabulâ, kabulâna panèka sè ta' bisa ètangalè mata. Bân rawina nèka Imam Tabrani adhâbu, "Wa jurribtu," bân kaulâ pernah nyoba, bân mujarrab. Artèna ghellâ' mandhi. Nèka. Mandhi. Mon sampèyan bâdâ orèng, maka du'a bân jhâ' lok-ologhân orèng sè ta' bisa ètangalè mata, olok sè bâdâ ètangalè. Nyo'on tolong, tè, nèka bân kaulâ bucor. Nah, pola sampèyan ghellâ' ètolongè nalèkana ghellâ' bâdâ orèng è seddhi'na. Nèka, ta' osa lok-ologhân orèng sè ta' adâ'. Bahkan neng riwayat sè laèn, Rasulullah panèka nyarèta'aghi jhughân, dhâbuna, "Inna lillah malaikatan siwal hafadhah." Allah Ta'ala panèka ghâdhuwân malaèkat salaèn malaèkat Atid bân Raqib. Manossa panèka kan pastè èbhârengngè malaèkat Raqib bân Atid, nyathet amalla manossa. Ternyata bâdâ polè salaèn malaèkat Raqib bân Atid. Pasèra? "Yaktubuna siwal malaikatil hafadhah, yaktubuna ma saqata min waraqi sajar." Tugassa malaèkat panèka nolès ghâgghârâ daun-daun sè bâdâ è kandhungkanan. Bâdâ nèka malaèkat. Bâdâ malaèkat. "Wa idza adalla ahadukum," nalèka sampèyan panèka kasasar neng sèttong tempat, tempat panèka jhâu dâri orèng, mènta tolong ka sèra sampèyan? Mènta tolong ka Allah Ta'ala. Salastarèna nèka, mènta tolong dâ' ka rijalul ghaib. Panèka maksodda malaèkat. Rijalul ghaib. Panèka. "Yaktubuna min waraqis sajar." Dhâbuna Rasulullah, "Fal yunadi, wa huwa bi ardi falatin fal yunadi." Orèng panèka posang bâdâ è tana, tana nèka jhâu dâri kampong orèng, tana kosong. "Fal yunadi," maka ngoloka sampèyan. Ngolok napa? Ngoloka, "Ya ibadallah, a'inuni." Hai kabulâna Allah, nolonga sampèyan dâ' kaulâ. "Yarhamkum," maka Allah Ta'ala bhâkal nolong dâ' ka sampèyan. Lah, nèka nuduwaghi kabhâr dâri Rasulullah, nida maksodda ngolok salaènna Pangèran panèka kèngèng. Salaghina ghellâ' abâ', napa? Ta' nyembâ. Salaghina ghellâ' mèyakini, mènta tolong ka orèng laèn, panèka orèng laèn nolongè, bisa nolongè kalabân èdina Allah. Lah, nèka sobung masalah. Dhâddhi, nalèkana apangghi sareng orèng sè pèreng-pèreng entar ka kobhurân, èngghi, panèka bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karna aziarah kobhur panèka termasuk amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mènta du'aaghi dâ' ka orèng adhingghâl omor, orèng sè adhingghâl omor panèka lebbi orèng saleh, orèng wali, panèka sobung masalah. Jhâ' mènta dhunnya, èngghi, tapè mènta'aghi sapora akadhi sè èajhârraghi Rasulullah. Satengnga sanga', sakejjhâ' aghi', tamba nongaghi. Nèka polè, nèka. Anapa kaulâ adhâbu saka'dinto? Artèna adâ' masalah, mènta tolong dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè tettep abâ' meyakini sè nolongè panèka Allah Ta'ala. Bâdâ sahabat è zamanna Nabi. Sahabat nèka buta. Sebelumma kaulâ lanjuttaghi, para sahabat termasuk mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è zamanna sobung para sahabat panèka tengngel, kupek kopèngnga. Sobung carètana panèka sahabat kupek. Otabâ tengngel kopèng. Sopajâ napa? Sopajâ mèreng dâ' ka sowarana Nabi. Sopajâ mèreng dâ' ka da'wana Nabi. Akan tetapi nalèkana ghellâ' buta, panèka bâdâ. La mangkèn ghulâ acarèta'a sahabat sè buta. La bâdâ sahabat buta, seppo, acabis dâ' ka Nabi. "Inna rajulan dhariran atan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Bâdâ orèng lakè', orèng lakè' panèka buta, acabis dâ' ka Nabi. Faqala, maka adhâbu, "Ya Rasulullah, ud'ullah ayyu'afiyani." Hai utusanna Allah, ya Nabi Muhammad, ghi. Ya Rasulullah, pakè ya. Bânnè ya Allah, bânnè Allahumma, tapè ya Rasulullah, ya Rasul. Mènta'aghi du'a, mènta'aghi kaulâ sopajâ Allah Ta'ala mabârâs dâ' ka panyakèt mata kaulâ. Napa dhâbuna Rasulullah? Rasulullah dhâbuna, "In syi'ta akharta." Lamon kasokan sampèyan, lebih baik sampèyan panèka sabbhâr dengan kondisi panyakèt nèka. "Wa in syi'ta da'aut." Lamon kasokan sampèyan, bi' ghulâ du'aaghina, èmènta'aghina. Lagi, èmènta'aghi. Akhir orèng sè buta nèka, ghi jhâ' la abit sè buta mungkin lagi ta' sabbhâr, gregetan. Napa ghi? Maksa dâ' ka Rasulullah sopajâ èdu'aaghi sopajâ ghellâ' bârâs. Akhir bi' Rasulullah, fa amarahu ayyuwaddi'a. Maka makon Rasulullah sopajâ ghellâ' awudu. Fayuhsina wudu'ahu. Maka pas awudu ongghu. Bhâghus ongghu. Jhâ' la pakon Nabi, ngghi. Sè terro bârâsa. Wa yusalli rak'ataini, pas abhâjâng du raka'at, bhâjâng sunnah. Wa yad'u bihadzad du'a, maka pas adu'a, du'ana èssèna nèka. Allahumma inni as'aluka. Nèka ghi Allahumma. Dhu Ghustè kaulâ, kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan. As'aluka bi nabiyyika, kalabân sebab nabina ajunan. Kalabân tawassul nabina ajunan. Muhammadin, nabina ajunan nyamana Nabi Muhammad. Tor nabi panèka nabi rahmah, nabi sè aparèng rahmah. Pas marè nèka, marè adhâbu Allahumma, marè nyebbhuttaghi nabi rahmah, maka pas, "Ya Muhammad." Ngolok Nabi Muhammad polè. "Ya Muhammad, inni tawajjahtu bika." Hai Muhammad, kaulâ ngadhep dâ' ka Pangèran kaulâ, bika ghi' melalui ajunan. Bika. Bâdâ Rasulullah ya. Andai kata orèng kampong, orèng buta nèka kalèro, ta' kèra ètorot bi' Rasulullah. Pakon èpateppa', tapè Rasulullah ka'dinto neng-neng. Neng-neng berarti nuduhaghi ghellâ' setuju. Ta' kalèro. "Inni tawajjahtu bika ila Rabbi." Kaulâ ngadhep kalabân ajunan dâ' ka Pangèran kaulâ. Ghi kan? "Tawajjahtu bika ila Rabbi." Allahumma, dhu Ghustè kaulâ. Alanjut polè. Allahumma, dhu Ghustè kaulâ, syaffi'hu fiyya. Dhu Ghustè kaulâ, aparènga ajunan dâ' ka Nabi Muhammad hak kaangghuy sopajâ mabârâs panyakèt kaulâ. Akhèrra, dhâri marè adu'a panèka, orèng sè buta ghellâ' melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung bârâs. Napa kafir napa bhunten orèng nèka? Dhâddhi walhasil, kesimpulanna, ngghi, mènta tolong salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon ghi' meyakini, asalkan ghi' meyakini abâ' bahwa sè mabârâs Allah, sadhâjâna panèka kasokanna Allah, bhunten ta' kafir. Dhâddhi, intina neng carèta kaulâ ka'dinto bahwa salama bâdâ iman, salama bâdâ iman, mènta tolong dâ' ka salaèn Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' adhâddhiyâghi kafir. Moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ dhâddhi orèng iman sè samporna. Amin, Allahumma amin. Tor du'a kaulâ èijabah sareng Allah Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Èngghi saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi afdal Fatihah. Pon.